Okay. Lugi nga ro din nga ibasa dati problem of the day nga napadayawan nga may kanbiya kita nga malay magapukin ni Andrew iti Lawag City. Ana pauluan iti Philippines versus China. Sagudayan nga ro ti surat ni pagayam nga Andrew. Dear cousin. Sagbay man nga binsa-binsain di pa kasarita kasin yung kablawang kay man itinaragsak nga aldawyo di tanay Mars Studio. Kastameten kablawak nagitipadak nga dumdum nga kinagbibuya di dating paborito nga programa. Nabiit pa'y nga nagasawa kami ken ni Dayan. Ket kas gagangay na awan pa'y tibukod mi nga balay. Ket makipagnaid kami pa'y laeng iti pamilya. Wenno kadagiti naganak. Ket gaputa siyak ti lalaki, kalpasan ti kalay sami keni Dayan, imbaga karod iti asawak nga bayad nga awan pa iti kabayatan nga awan pa iti balay mi, makipagnaid kami pelaang iti family house mi, keni nanang, kasamatan keni ading ko nga Alvin. Imanugot mo ni Dayan kasinyong ket nagkari nga bagayan na ninanang ko. Tempak pakaunakin ko na, nga ninanang kat ada ugali na, gapo siguro kinabakit na, ada ugali na nga dati nadilaw, nang runa kat baketan, ken syempre, iso ti naganak kanyak, at dati tendency na nga, baka pakibiyangan na kanto, kanang iti aramidem, kulakin ko na kat, okay lang ko na namot ni Dayan nga asawak. Nasingpatmat ni nanang ko kasin yung angim jaklaam mo no kasanon to ti jarda nga agkatugangan agbiyanan. Nimot Dayan ti damo nga biyanan ni nanang. Tawang mat pa asawa ni adi kong Alvin. At siya mangup opisina ak iso nga madanaganak. Tama nga no adakto iti trabaho, kat hang kumakita ti mapaspasama ki jabalay, baka dati tsansa na nga saan nga katunusan dagiti dua. Iso nga binilin ko mat ni ading ko nga no mayra na nga daysuna, pakitkita na ida, ket no adati saan nga nasayat nga mapasamak kadakwada ket adda ko maiso na nga aganawa. Tama amamok ni nanang. Ni nanang ket no puraw ko nanang ket puraw lata. Amok ni nanang ano ti adda ti nakaaramid kin ko na iti saan nga nasaya at nga karuba mi man wenno amamo mi kabagyan mi. Ket talaga nga isauna dati kayat nga isao. Kaslawan preno ti bibig na. So ngem bagak kini Dayan, ano laki di awan ti mading makita ni nanang nga raramidem ket awan ti agbalin nga problema ko nak. Di okay ko na namot ni Dayan. Ken amamukmat ni Dayan nga asawa kasin yung saan ba't nga paabak. Iso na dati tipo ti babae nga no adalang dati hanakayat ke ibaga namot nga di nakayat. Parangka. Han nga dati nasingpat isuna. No laki di hamong iruruman isuna. Angem no isut mairuruman, amok deta kasi napasamak ijay dati nga trabaho na. No amo nang iso ti usto, akat ilaban na. Akat jakla mo agsabat to dagiti duwa ko na. Dasaan nga mangayat nga paabak kadakwada ket baka adda mading mapasamak. Kem so far, duwa nga aldawen kasinyong nga agdeden na kami iti may sa nga balay. Dua aldawen nga si kakasar kami iti asawak. Ket awamot pa iti napasamak. Iso nga kunak ket mayat sa ti tunos dagiti dua kunak. Ngem di may katlo nga aldaw kasinyong ditan nga bimtak ti damag
nga napasamak ken ti kabutbuteng ko nga mapasamak. Ti panaggubat ti Pilipinas ken China. Idi ta itawag ni ading ko bayat nga daki ti opisina nga madaman ti gubat ti Philippines versus China. Anya ti ko na mading ko. Madi ka kadto agawid manong. Nasasaat siguro no agan time kalatan dito opisina. Kaapay. Di ka lang maanawa mo't idan. Jak nagrigad nga anawa ni damanang. Ay manong. Awan na pulos ti paanawa kadakwada. Ape anya nga mi ayat nagapaan dananang kanidayan. Jaka mo. Panggap mo ti panagluto manong. Alala sige. Ipadas mo lang ang anawain ni da. Bayad nga awanak pa dita. Taibagak kini boss. Maring napulubusan nak nga agawid ang masapa. Oh, sige. Babay nga ro din. Tingka anawain ni Dan. Sige manong. Unimot. Oh. Ano DJ pare? Ni ading ko nga Alvin. Kataw-tawag na laeng. Ibaga na nga. Agap-apa ka no dananang ganidayan. Oh. Kita mo man lumati kuada nga. Dual daw nga ngawan mo ti napasama ka panagapa da. Uwi na hangin. Ti amo kagit tuloy-tuloy. Angin napasama ken ti kabutbuting ko nga mapasamak pare. Ti panagsabat ti Pilipinas ken China. Ket ditan nga nang rugi ti gubat. Apaunay kay meten nanang. Gapulagayam iti sibuyas. Ket gagangay laeng met nga pakibiyangak met ti panagluto ti asawam ta makitak met nga maday. Ket api nga min aya nga makibiyangan nyo balat panagluto na. Jak nga rod kayat nga malalaukan ti sibuyas ti adobo. Uri anya nga adobo. Ay, ada ayamat adobo nga da sibuyas na. Depende adi di agluto nanang. Ket no trip na nga da sibuyas na. Ket di iso. Ta iso mo tinagluto. Ay saan na mabalin ah. No dito'y balay. Nasken nga masurot dagiti kayat ko. No anya ti amok gas usto nga panagluto. Iso ti masurot. Uri sunod pagdamagam nga nalay nga agluto. Bawang lang apamienta weno. Bawang gajay. Awan ti adaya sibuyas na. Baka hindi sana ngayon muna dati karne ngayon luto na nga adobo nanang. Iso nga kasabulan na siguro sibuyas ah. Ape ngamin nga nasken nga igisar mo. No adobo nga talaga. Paglalaukem aminan. Sa mo ikiraw. Tanokwan agdanom tulatan. No nasken na palok na nga madya karne akit na yunam ti danom na. Saan nga dati igis-gisam. Apay ginisa kumaday ta adubaw. Kasti ko nanang. Depende mo, di style ti panagluto, ti may isa nga tao. Kasi nga tamo ti nasursuro na nga panagluto, apay di na kaya ti paisuro kanya kuma. Kat balay ko dita, oy. Kat siyempre, mga anak, mait. Ay, unay kayo mo tinanang. Alabam, takasaritak to karod. Kat di yun lang mo, natipilan mo ti bagiyo, mapi nga naskin agapa kayo. Kaya iso na, di na karod kaya ti paisuro. Ay, bagbagaam, deta asawam, si ka Andro. No ada kayo dito'y balay. Aging nga ada kayo dito'y puder ko. Das ka na masurot dagiti kayat ko. Iso nga ibagam king kwa na. Nga pa isura kanya. Naawatam. Alawin na nang. Kasaritak to nga rod ni Dayan. Bakit? Tila ibagbagak. Gabuta bakitin ni nanang. Sika ko man di mga awat king kwa ay saan na mabalin Andrew. Alangan mat ni baga na nga ipapilit na ti madi. Kat isong orti amok nga panagluto, kin iso ti nakasanayak. Kin iso ti kayat ko. Kayat ko nga da sibuyas na ti lutot nga adobo. Akit no kayat nga awan ti sibuyas na di isot agluto. Ay, uno saan kat agluto ti bukod na kasi daan. Bakit? Saan ko mga kasta? Panunutin ko mga makidindin na tala dito family house. Balay day ditatang kaninanang dito. Kit uray pa'y Baglakit din tada ni Alvin kakadwayo. Mga nagpinunget kayo no. Ada na dangran kada kayo no awan.
No kasi nga minin bakit? Alakit liklikam latan, saan mo nga tutupan ni nanang no, damadi nga ipaganakin ka? Akit saan na mabalin Api nga naskin nga ikas kajenak, gaputan na ikam ka mga klaan? Kit imbagak laeng met, nga iso tinakairuamak nga panagluto iti adobo. Awan met timadi nga imbagak king kwa na. Kit napamukha no pa'y dinilaw di matana, gaputa singkit. Kit na ibagak di jayan aga po tipong kon. Ta ibaga na kit din nga naikam ka mga klaeng. Nga jak amot pa isuro. Kit apin nga naskin nga isuro na nga agluto. Apay awang ka di tinakem ko, Andrew. Saan nga kasi ti kita sa ni nanang? Kin may sa, bakit ni nanangan? Talaga nga, narigat mo nga. Narigat mo nga kontraan, ti babakit kadalalakay. Saan nga mabalin kanyak ti kasta? Bakit man, lakay man, wano ubing man, no isuda ti madi, ibagak nga isuda ti madi, no siyak ti dalawin da, kat amok nga uustuak, ilaban ko, taustuak nga rod. Alalalas, ang kargag mong tutan. Kasano, hindi man namin saanan, jak na nagununi. Nagluto ak iti sinigang. Ti kayat na, paglalaukik amin pailaang saan ko balik ikandanom na. Ikirog ko ka no. Kit mabalin ba't ano isot mang lutong, imsak nga rod, kayat ko diti nalaklaka. Pagburik kag jadanom sa ipang ko digiti sa hugnan. Kasjay. Sa bali ngamin tinakasanayan ni nanang, kan iso ngamin ti amo na nga naimas nga panagluto iti sinigang. Kit dini iso na ko man na tinagluto. Tila jak kayat lakay. Dati pagbalbalinin nak nga kaslaawan nakem na. Kit kumaman no nasaya ti panangibaga nang saan mat. Nagalas mo't pa nagsasauna kanyak. Nagalas may panagkitkita na kanyak. Kitaem. No adda ka, nakais-isim isuna. Ngayon no dagda kami laan ditoy. Pero nga nakamirugrug akanayon ni nanang. Iso nga iso ti bagbagaam. Taadan samat madi nga. Adan samat ti madi nga kuhana kanyak. Kasla dinak pa inawat nga manugang na. Saan nga pud no dayta? Dayan, bakit? Nasayaat ni nanang, nulakid di amom nga pakibagayan. Kat pagpakibagayak mat. Anya nga roti kahit mga panakibagay ko kininanang mo. Surotek ti ibagana nga amok nga madi. Kat mayat mo day dyan, no, hamok ikan di sibuyas ti jay adobo. Padasam lang. Kit isungorti na kay ruwamak. Isungorti kayat ko. Kit di iso ti agluton. Ay, awan talaga ti paatiw kada kayo. Maturugak malangan. Sabi ko ma, ta saan tumanan nga mapasabag dito eh. Sabi ko ma, ta makamiris kayo, nga da kay metlat may ibabain nga dua. Nang runa kat mangmangag samot ti karuba, ti panagapayo. Oh, parang Andrew. Oh, parang John. At dan sa nadagsin nga parikot mo Itay pala nga palpaliiwin ka. Kasla di mo mapagsusuro ti trabaho. Kin kasla danaunig nga pampanunutem. Kasan kasubsublin laeng manipod iti panaglive mo. Gapo nga ron ta nakikalaysa ka kinidayan. Angin kasla di mo ammon ti di mo mapagsusuro ti aramidem. Kastan samot ti epekto ti makiasawa. Kasla jakon kaya ti makiasawa pare. Saan mo pare? Dalabasit saan nga nagkinawatan da nanang kinidayan. Iso nga nasapa ka nga nagawid iti kalman. When? Abay, anit nagapaan da? Basit lang nga banag. Gapulay ti panagluto ni Dayan iti adobo nga inikkanat sibuyas. Dinilawan ni nanang. Ne? Ape ka nung ikkanat sibuyas, idinto nga bawang lakan ko ma. Kaya aper, ni bakit ko gud, ikan namat sibuyas ti adobo na. Aw met ti madina. Naimas mat lata. Isupay nagbasit abanag kud padakkelin da. Ti makadakas, awan ti mayat apaabak kadakwada. So nga nagsinong-sinong batdan, nagnervyos mat ni ading ko, so nga timawag. Bakit di atas saan da nga nagdinang ran. Kaamak ko no, baka pinungot da. Tirigat na pare, lalo ko makidindin na kayo.
No kumangamin makisina kayon, di mayat kumawang kumat problema. Umaa. Ang imisupay ta pagabang min no, agabang kami iti apartment. Ken may sa kasano nga ro din ni Nanang no mapan mapanmat ni Alvin iti trabaho na. Bakit mat ni Nanang? So nga kaya't ko nga didin na kami tapno dakad kadwalatan Nanang ko ma. Angin slasanda nga katunusan iti asawak. Baka mo't italaday ta. Agkatunusan dan tulata. Amangan no into no adapo ko na ti bakit ninanang mo. Ket aggayim dan ton. Kini dayan nga asawa. Un nga paiso. Angin awamot pa'y tinabuo mi. Bareng makabuo kami ton Uray ta kanayon maten masansan nga adati wayami nga mga ramid. Sige pare. Sige pareng John. Ituloy ko ti trabaho. Anyati ko na mating ko. Danda di man naggubatan ti Pilipinas ken China manong. Imbaga ta na ti malikod ni Pilipinas. Pero mi nga rumaot ni China iday. Ni Nanang? Wan. Unay ka mo ta napit China ken Pilipinas ti bagbagam. Kapay sumat. Gaputa singkit ni Nanang isot China. Gaputa morena ni Manang isot Pilipinas. Talagang agsabad naman ni tayong gawit. Imbag atat, imatras ni Pilipinas. Ratatatatat, kunamot ni China. Oy. Saan kang sasauti kasta, Alvin? Ninanang ta, deta pagsarsaritaan ta. Kasla China nga ron, nga nakadado ti missile nga balon na. Imbag atat, malikod, imatras ni Pilipinas, manaw. Talaga nga mapanman, ti gubat itayong gawit. Apayan yaman ti nagapaan dan. Ito, panagsibog ti bula. Agsibog ni Manang. Ito, nakapudpo. Ito, tingat aldaw. Kiti kahit ni Nanang, tirabi ka nulatan. Tapno no di kas, tawano saan ti bigat ka nasapa. Tapno nalami es. Kit ko namat ni Manang, kaya't nalat tumulong madilaw pa eh. Dahitan nagsinong baddan. Imbaga ta saan nga, nagpaot. Sige. Kasaritam to idamanaw. Kitnay, madi nga talaga, pamsakan dan. Kasano ka rodom na awanak? Patasik to kasarita maninida. Ay, unay mo tin ni Nanang kanina yan. Binagaak lang arod idan. Inaramid damanan. Binagbaga ako ni Nanang, bakit? Kaya't ko laang nga makita na, maapresyar na nga tumulong akmat. Dilawin na pa, maawata. Di na kaya't ngagsibugak ititangat aldaw. Nga rod. Alaba ba amlatan? Di kan tula tagsibsibugon ititangat aldaw. Ang kasaritam ko maisuna nga dan sa ti problema na, dan sa dakil na problema na kanyak. Anya aya tinararamidak tapi kasto panagtrato na kanyak. Saan nga kasjay bakit? Siguro ni Nanang, tila kayat na siguro, katete, noan niya ti amu ng usto, isumot ti tuladem. Amangan no, ti kayat na, kat agbalin ka kaskin kwa na. Anya? Kat saan agmat kay suna? Agduma kami lakay. Tikayat ko sawan bakit? Tikayat na siguro akit kaskin kwa na, nga nagbalin nga nasayaat nga asawa kaday di tatang, nasayaat nga ina kada kami kini Alvin. Iso nga nasayaat mo ti nagbalinan mi, nga agkabsat. Kaya't na siguro nga, masigurado, nga sika nga naasawak, nga manugang na, nga katakunay ko ititong palbihag, kat agbali na kasking kwa na, tapno natalgad tirik na. Kat di nasayaat kumat pa nang ibaga na kanyak,
Nga anak ko, kayat ko nga kasto ti panaglutom, tapno no, kastoy, tati kayat ko, na imas ti dasar mo nga kanan ti pamilyam, nang ro na ti asawam, ngim saan mo't, lakay. Pabalagbag mo't ti, alalala ba mo. Amom ka di nga, naamiris ko. Siguro kat saan kayo nga katunusan ita. Ngim anya nga tano, adanton apo ko ni nanang. Ha? Anya nga tano, adanton ti apo ko na nga makaited liwliwaking ko na. Kat awan mo't ti apo ko na. Isungarod nga yagawat at agaramid. Tapno di kasta, agsaya at tumatlaang tilangan langin nyo kininanang. Nang runan no may kantanton itili, liwliwana, nga apo ko na. Kit, agar-aramid ta mo. Angim awam mo't pa eh. Isungarod nga, iyagawa ta. Iso nga, imbes nga, pagsarsaritaan ta, no, kasano nga, agkunkontra kayo, kini China, ay China, kunakto na, ano nga China? Dito nga min, Alvin, agipulong kanya, naggubat ti China ken Pilipinas kung kunana. Anya? Ibilang na ni Nanang nga China, gaputa singkit ni Nanang, kat sika, gaputa morena ka, sika kanot Pilipinas, kat tunggal agapa kayo, gubat, kunana. Naggubat ti Pilipinas ken China kunana. Aya? Agpaysumot ngayon nga kasla inchik ni Nanang mo ta, gaputa singkit, dagiti matana. Oh. Ang imbag at natawid mo, dagiti matana, so nga, isot inayat ko keng ka. Oh, di kahit mo gayam ti singkit. Apeng orod nga, di mo kahit ni Nanang. Jakam mo. Di ko nakngarudan nga tunggal agkita, agsabat, dagiti matami. Nakamirug-rug latay suna. Sa ko lang makita nga nakaisem no, adda ka, o adda ni Alvin, ngim no dagta kami, ay na. Jak mailadawan tila nga na usto ti ko na ni Alvin nga rod. Kasla, amom niti lang nga ti bakit nga Chinese, nga na kami suot, kasjay. Ha? Kasjay. Nakakatawa mo dito nga lang, kasjay ti lang nga ni Nanang. Ay na, makitam na ko ba? Anang ronon agapa kami? Jak mailadawan ti lang nga na. Ala, babaam na. Babaam na tan, bakit? Agaramid takit diti apo ko na. Tabarang agsaya at to tilangin-langin yung adwa. Alaw mi ka. Mapasamak no nga na data. Una, among matan dagiti babakit, numadandat apo ko da, ad pa'y nga ipatigda di apo ko da, ngayon ti mismo nga anak da. Sa bagay, kastamat ni Nanang ko. Umuna nga apo ko na, kastaon iti panang dungdunguna. Anak ni Manong ko. Wan. Pero mi nga sagsagutan namat, idi kada, at nga impatignan, ti apo ko na, kurang nalaingan ka, dawaten na. Amang ano kastanto mo ni Nanang? Angin pera dawaten na Saan? Angin gagangin no agagdeden natin mo ti memes nga balay. Idi isunto ti liwliwanan. Amang ano di nakanton dilawan. Tad-addanton nga ipamaysanat atensyon nan iti apo ko na. Iso nga agaramid tan. Pang-archok mo sa amon la kanyag deta. Saan? Apay di mo ka di kayat? Kayat kun nga madaan ta iti bunga, ti ayan-ayat ta, Andrew. Kastak mo, Dayan, bakit? Ikariting ka. Nga naragsak to ti bangunan ta nga pamilyata. Sapay ko ma, Andrew. Aramidik to ti amin nga kabailak. Tapno maipaayak tinaranyag nga masakbayan dagiti agbalin nga anak ta. Manungarod nga anak ti kayat mo. Sika, numano. Dua no talo. Kas kadatatang ken Nanang, dutuwa kami lagkapsat. No laki di lalaki ken babae. Okay ak iti duan. Kasanungor no dua lalaki, kas kada kami ken ni Alvin. Kayat ko ngamin iti babae.
sigurado akmat nga kayat mo ti lalaki, saan ka di? Kasanawar nito nga babae. Eh di, patasin ta ba, ka. Paring lalaking doon, di sumaruno. O kitam? Alagad di, ikararag ta, nga, ti umuna nga duwang anak ta, ket lalaki ken babae, tapno no, uray ustunan ton. Sige, mayatak ta kunam. Ken, narigat ti biyag, no aduunay ti anak na, baka marigatan tan dumatlaeng. Supay ngayon kasti ko na akon. Bareng no, dahil ti umuna nga anak tanto. Ket isuntot pagsayaatan ti langin-langin nyo kininanang. Isu nga, linayan tang nasayaat. Anya ti kahit mo saun. Ket, tanangin ta ti mga ramid. Tapno no, nakaayayon to nga kitan ni nanang into no maipasngay mo. Bakit? Kasano nga panangtanang nga panagaramid? Ket, deti, aramiden ta ti amin Ha? Kas kumaiti. Anya? Mm, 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 mm. Kas kumaiti, nakapapaot, nga panang romansaking ka. Tapno no, maluto nga lasayat. Ti agbalinto nga apo ko ni nanang. Kas kumamat iti prutas. No agluom ket ti natural nga panagluom na. Saan nga dati maaramatan iti karburo no anyaman. Saan nga dati madaras ti panagluom na. Katap no napintas to. Ken nataer, weno nataer, ti agbaling nga anak ta. Masapul nga mahulma nga nasayaat. Babae niti panangag ko iti na dumatog mga pasit ti bagim. Dayan pagat. Anju. Anju. Abay, bakit? I love you. I love you too, bakit? Anju. Anju. Bukas na oray ito taernen. Weno pintas na agbaing nga anak ta. Ti kinalaing mo nga. Agkitikit. Permi magusto nga kitikitan dito eh. Dito ipagruwaran to ti anak ta. Ipagruwaran to ti apo ko ni nanang. Napintas to ti ubog na. Perfect. Sabi ko ba? Kat dagit tibara dagiti bagita. Isot inot nga manglinay. Tapno na imas tot pa nakaluto na. Nang runa lang aruden. Into no agmaymaysan dagiti bagita. Bakit? Anju. Ket syempre, para iti final nga ingredient, ti malutluto, nga agbalinto, nga apo nga ti ayan ayata. Anya nga final ingredient? Syempre, dete mangpaimas to ti wenno mang pananam to, dete malutluto, nga bunga. Anya, hindi sama mapagsusurti, magbagamo na, Anju. Basta, dete maudi nga ingredient, nga kasapulan. Para iti agbalinto nga apo ko ni nanang. Anya day chay. No kumaada magic sarap. Iti malutluto asidaan. Dito yung mitimpan naka magic sarap. Ti agbalinto nga bunga ti ayan ayata. Anya?
Gare ka, irwar ko detan nga magic ingredient. Tay magic sarap, nga mangpaimas, ti maninlinay, nga agbalin to nga, bunga. Anya di bagbagam si ka, Andrew. Basta, itaktak. Irwar ko net ang magic ingredient. Kasano? Babae ni ti panang palakpak ko king ka. Oh, oh, amo kundi bagbagam nga magic ingredient. When, ket orisyak, adamot magic ingredient ko. Ay, tayo pala nga rumrumwar. Tayo pala, uwin nga rod. Basapol nga agtipon da. Anya mat, no magic sarap king ka. Anya nga rod kanyag. Bitsin. Bitsin. Di ba ba matiti bitsin? Ay, unik ka. Tilada nga isaw-sawang mo na, Andrew. Rumaran di magic sarap. Sumala nga ang sarap-sarap. Anya ka no? Walay. Talaga bakit? Agdadagsin kan? When? Talaga? Isuti ko na ti doktor. Yes! Yes! Sa wakas. Adan bunga ti ayan-ayat ta. Bakit? Nakaragsakak mo't apaman nga ibaga ti doktor nga confirm nga masikugak lakay. Mano ang bulan? Duwan. Eksakto nga 2 bulan nga jak natat nganan. Ay, handa pa yung amuno, lalaki o na babae? Saan pa eh? Saan pa nga makita ni doktor anya ka diti kayat mo, lalaki? Uwen ko ma. Kasanor no babae, kat babae ti kayat ko. Okay lang. Okay lang ang babae. Basta, nakaragragsakak. Ay, apay ko man, no, lalaki. Kasano ka rin din, no, lalaki, di mo kayat. Di mo ayatan nga asla iti panangayat mo, iti babae nga anak. Nanang, kita ti pa nagsasaon ni nanang mo. Nangig na ti saritaan ta. Di man lang maragsakan nga. Nga makaamong nga masikuga kon. Uwin nga rin. Kita amat adda ka pa ya mismo. Mangmangig mo pa'y. Ngem, kasat aramid na nga at paspasagid, kanyak. Baam ta kasalitak ni nanang. Saan kayo ka dinaragsak nanang nga? Maadaan kayong tininapo ko. Maragsakan akmot barok. Ang jakla kursonada dati nangyag ko nga ibaga na nga kayat na't babae nga agbalin nga anak yo. Kasano nga rodan no lalaki? Saan nga gaputa isuti kayat na nakat isuti masurutan? Nanang saan nga kasjay? Awan dati masurot ti kayat na nga agbalin nga anak. No anya ti inkadeng ni Apo Diyos nga impay na kada kami nga anak agad iso nga rot ti kunak. Aping nga kasi ti baga na kayat na ti babae nga umuna nga anak yo. Saan nga kasi tiket na sawin nanang? Tiket la sawin ni Dayan, kay kaya't na ko mga babae umuna. Kas naman la kanyak, kay kaya't ko kat lalaki ti umuna nga putot ko. Ang tiket nagpaiswan na, nagtulag kami, nga nulakid di lalaki kan babae ti umuna nga 2 nga anak mi. Ustunan ton. Di kay ka di maragsakan nga, danton apo ko yung mangliwliwa ka da kayo nanang. Maragsakan ako ba't abarok? Ginagpaiswan na. Kaya't kumatin, nga, maadda ni ti apo ko. Good, no kasta, di kayo nga agar aramid iti banag, nga maka-stress ka ni Dayan, tamo yung masikog isuna. Kaya isuna ti bagbaga, asaan nga siya, abaraw.
Saan nga gaputa masikog isunan ket ipapilit nanti kay kayat na. Nga aramidin nan dagiti saan nga usto. No anya digiti jak anyat makita nga saan nga usto nga aramidin na ket gagangay nga dilawik saan nga gaputa masikog isunan. Tila kayat kunanang liklikan nyo kuman ti agapa. Ket no adda dati makita yung nga pakadilawam ken kuana. Ket sakto latat pangibaga amon. Ay saan na mabalin Nasken nga ay ino ibagak ken kuana, dinggin na kumamot ngamin Ken surutin na ti ibagak. Tapno saan nga, tapno awan ti madildilaw ken kuana. Ay na, di amok malaing no, agsikog ni Dayanan ket, agsaya ti langin-langin nyo. Ay, makamot no, kasapulan pa ilaing nga urayan nyo nga maipas ngayon ti agbalin nga apu ko yo. Ket iso na ngamin ti problema pa raw. Malakit, no adanton apu ko aket siguro aket jak tuunay madildilawan ni Dayan nga asawam. Ta ipamaysak ti mga iwan ti agbalin nga apu ko. No kasta excited kay madlang agkaapu ko. Wen abaraw gagangay laeng met Nasayat no kasta nanang. Maragsakan akmet nga makaam mo. Nga excited kay met iti panagsikog ti asawa. Anya ti ko na Malvin? Naggubat man ti Pilipinas ken China manong. Ay na. Perme nagrigat nga nanawain nida nang runa ni China. Perme nakadaduman nga bomba kada missile. Manong nga gawid kan? Kamay mo anawain nida. Sige. Agpakada ang laki ni boss. Anyamanin aya tinagapaan nyo nanang. Among mata masikog ti asawak. Dinilaw ko laeng madbarog. Nga amin matlaengin kat ipayawat na kini ading mo. Kurang na laengin kat pati siyak ibaon na. Anya? Nakasasidig ipayawat na pelaeng kini Albain. Akit ba din kasta karon nga may bayaklatan nga makitkitak nga kasta ti pumpumayan na kini ading mo. Nga tagtagabon na. Anya nga tagtagabon na nang masikog ni Dayan nanang. Amangan mat no. Ay, idi siyak tinagsikog kada kayaw. Saan ka nagbabaon kada kiti tattao nga mga ramid kati kabailak ba garamidan. Kasabali mo't ni Dayan ananang amangan nusto mo ti kunana nga maululaw. Gabuta ka pigsat inaw na. Ay ni siyak tinaginaw kayak amin dagita. Tikid di baga magkat na arte ta asawam. Ibaon na ipayawat na amin na kayat na. Baon na baon. Kasi madeta ading mo. Nagriri ka din, nagreklamo ka din ni Alvin. Saan mo't angam siyak dakit ang makikita akas jay ti panang pumpumayaan na kini ading mo. Kat inapamon ti asawak nanang. Kat amam nga masigaw. Kat nangarod na dataka sa napasamak kinkuana kandi sikog na. Kat jak mo't natin palang tirig na kon. Ta sobra mo't tinti pa nang ibabaon na itikapsat mo. Nga ultimo, danom na ipayawat na pailaang. Ay, naunay kay mo tinanang. Kasla di kayo nagsaksakit. Bakit apay masakit ko ba isuna? Siya hindi nagsikugak ka na kayo, Jack nagsaksakit. Adda nga agsakit, ipayawat na amin nga kasapulan na. Saan na mabalintikas na? Ay, ibabaon na kit din, ta anak kaon. Unay mo tinanang, kasaritam to isuna. Saan na mabalintikas na? Lakay. Anya nga tan makisina talatan. Bakit? Nagsaritaan tan dahil yung banag. Saan nga kas Karina? Di mo kadi kabailan nga agabang talatan? Pinanunot ko nga rodeta. Dakil mo't ati pagabang no apartment ti pagkakaranta. Kindi mga talatan na simple laeng nga boarding house uri kwarto laeng ay saan na mabalin nang runay tikas na nga kasasaad mo bakit ket si kamis mo nang iba ka nga binigat nga agulaw ka win nga ron jak amot kasto yung kayam ti aginaw iso nga no adati jak kabailan nga aramiden ibaon ko ni Alvin
kinagura mo ni nanang mo. Wala maawatan ka. Siguro agad agdumakay nga talaga kay ni nanang. Idi nagsikog iso na mga no saan nga nagulaw, no saan nga nakaro ti panaginaw na. No, amuna la ko, amumla ko malakay. Alala la, maawatan ka. Ngem no ti panagakarta, panakisina ta, dito balay. Kasla narigat nga, mapasamak bakit ta? Asinong ti mangkita king kano, at dakit ti opisina. Imbag dito, itadan ni ading ko, no, awan ti iyan ti trabaho na. Kinadan ni nanang. Nang kastamat ti tratar ni nanang mo kanya. Saan mo't siguro ano, no amunan ang pakai kuan yung agina. Saan ba't nga dakas ni nanang? Nasayaat ba't ni nanang? Amok ano, amunan nga marigatan ka nga tulungan na ka. Ape nga ron nga dinilaw na ti panangibaon ko kini kwa ni Alvin. Alakit bagbaga akto ni nanang. Ibagak to king kwa na nga talaga nga nakaro ti panaginaw mo. Adapay marikrik naklakay. Nakaslama di. Anya nga madi. Kasla tunggal makitkitak tiro pa ni nanang mo. Lalo nung nakamirog-rog kat. Kasla iso dati pan nakaulaw ko nukwa. Aslakla. Dati agdul-dul o akin. Kaslag pulpuli gusti lubong ko. Ha? Ay, ginuri naman ko makikita ni nanang mo. Kasla isot ma-imagine ko. Anya ti ma-imagine mo? Dati lang nga nga nakamirog-grog nga. Ma-imagine mo dyan lang nga na. Nga dati, bakit nga Chinese ko mga nakamirog-grog nga. Kasla ti nakapukaw ti 5 milyon nga pesos. Ha? Basta, nagmantit lang nga na ni nanang no, kasi nga nakamirog-grog. Kasla diti agsabat pa dagiti kiday na nga. Kit anya ti kadanag mo. Kit di nga rod kanayon nga iso ti pagululawak. Tunggal makitak di lang nga na. Tunggal ma-imagine ko. Kat, ti panagrik na kat kasla iso ti pagin-inawak. Anya tikit mo sawin. Isun samot ti pagin-inawak ni nanang. Kamangan no karupropa na ando ti agbaling nga anak da. Diyak lagi di kaya. Iso nga makisinatan. Tapno diyak makitkitan ti langan ni nanang. Tapno diyak makita ti panagrupropa na nga kanayon nga nakamirog-rog kanyag. Andrew. Pagin-inawam ni nanang kasta? Unsa? Saan mo't siguro? Sa anak mo't na mamati ka deta inaw-inaw. Kasano nga ro din na pudno? No pumudno? Nga karupropan to ni nanang mo. Deti rupa na nga nakamirog-rog. Hindi kaya. Anya? Makisinatan. Kasano nga ro? Adayo mo di lugar yo. Tano ko may jay. Adayo ak matitrabaho. Asti ko na, nakatadumot ti ubing ijibalay di family house yo. Amangan no, saan nga nasayat ti palagyan mo jay? Nasayat dito eh. Kasalita mo ni nanang mo Saan nagbiribirog-rog? Isulat makitkitak nga rupa na ti bigat. Iso ti maululawak. Kaya't mo nga agbalin nga kasi ti lang ti anak ta. Napintas mo ni nanang no nakaisem, no nakamirog-rog, ay na, Diyos ko, jak mailadawan. Saan ko nga maibalikas tilangana? Kasla datin, basta. Sige. Baliwak to man na nakasalita ni China, ni nanang. Ta iserdeng nan, ti pananggubgubat na, panangbumbumba na, iti Pilipinas. Isarding nanti panangagaw na iti West Philippine Sea. Kinasaritak manen ni nanang ko kasinyong tabaring ko na no makaamiris ket isunan ti agpakumbaba ken isardeng nan ti panang dildilaw na panakibiyang na no adda makita nang araramiden ti asawak
Nang runa kat kasjeti kasasaad ti asawa. Imbagak pa'y kenkwana. Nang, kaslada kayo ti pagin-inawan ti asawa kunakpay. Amoy sungbat na. Di nasaya at tapno napintas to tegbalin nga apukaw. Ngimnang. Kanayon kayo kunumot ka nakamirogrog. Tunggal agsabat dagiti matayo kinidayan. Galamat nga umisimak no maditi makitkitak. Alangamat nga umisimak no makitak nga damadi nga aramidin na. Kat api nga nga di madilaing dikit kita nyo nanang. Pakibagayan nyo kumamot ti asawak. Kahit na kayo mat nga bagayan, masapul nga give and take kayo. Nang runa kit ni, addan to na po ko yun nanang. Kasanong rin no makitan to ti apo ko yung han kayo nga katunusan. Kinidayan nga inana. Kaapa imbaga na nga dinakayat nga paginawan. Saan nanang? Apay, pangit ka diti langak. Pangit ak kunata asawam. Dila agbabail. Awan-awan din baga nakasananang. Apengarot ibagam nga pagin-inawan na. Kahit kagura na, madinakayat, nga syakti pagin-inawan na. Agyaman pa tagbalin to nga napintas when no nataer ti apo ko, ti anak yaw. No syakti pagin-inawan na. Saan nang imbaga na nang? Imbes nga agsaya at tilangan-langan dagati dua ang imkaslada dape nga kimaro idita na ibaga kengkwana nga pagin-inawan ti asawak ni nanang. Iso nga nagtaklila kiti programam kasinyong tatalaga nga diyakon amo ti aramidek. Hang kumapagsusurot ti trabaho iti opisina gabutapan panunutek dagiti dua. Sang katawag ko ti kabsat ko no kumustaek dagiti dua. Ket kasta unay ti stress ken danag ko no amok nga awan ni ading ko nga Alvin ni Jabalay ket duduwada nanang ken ni Dayan. Ngayon bilin ko mat iti asawak nga tawagan na ti kasinsin ko nga babae nga karuba milaeng no adda kasapulan na. Kaya nagpupukla ta di kwarton tapno handang agsabat ken ni nanang. Tapno saan agsabat ti China ken Pilipinas ket maliklikan ti gera wenno gubat. Anya ti kasasayaatan nga aramidek kasinyong tapno agsayaat ti langan-langan dagiti dua. Makisina kami kadin ureno amok nga marigatang kami ket delikado no awan ti kadua ti asawak no panawak no mapanak iti trabaho. Wenno agtalinaed kami latan ket ananusan mi latan nga ureno masansan nga agsabat ti puwersa ti China ken puwersa ti Pilipinas. Dahil nga rin ti pakasarita kasinyong narigad gayam ti makiasawa saka makidin na kadagiti naganak. Adda posibilidad na nga saan nga nasayaat ti langan-langan ti naikamang ken ti nakaikamangan. No da kayo ti adday ti sitwasyon ko kasin anya ti aramidin nyo. Agyaman nak kasin yung tilaing ken anos mo nga nang tedbiag dito nga surat ko ket agyaman nak mat kadagiti makaited ti balakan. Sabi ko magad na kay batit adal dito nga surat ko kadagiti amin nga din ngay ken nagbuya. More power to your program kasin. God bless. Tuyag parikot unay nga pagayam mo, Andrew, Itilawag City.